Wawa mwadzuka bwanji lero la mulungu pa 19 April chaka cha 2026 ndine Nesta the black teacher. Ndipitirize kukamba nkhani yokhuzana ndi Forex ku Malawi yomwe tayikamba kwa nthawi yayitali. Padakali panopa ndikovuta kuti mabanki aku Malawi ayambe kutolera Forex yochuluka chifukwa cha zinthu zimene ndinanena zija za black market. The problem is serious. It's more serious than many anthu timaganizira. Padakali panopa ma foreign business owners tikukamba za kupanga externalize Forex. Ma foreign business owners ambiri padakali pano sakufunanso, they don't need to go ku bank ukapempha kupanga apply for Forex. Apanga establish ma channels yawo taking advantage of loopholes amene alipo ku Malawi. Mwachitsanzo China amene akubwera ku Malawi, they know kuti malo monyamula ma dollars mchikwama wallet kuti akagwiritse ntchito ku mabanki aku Malawi, malo monyamula ma dollars aja, they can just come and kungofika kungolowa basi makwajaza apeza ku Malawi konko. You understand what I mean? Malo mobweretsa ma dollars aja Forex ija nyondo nkumada tipange tourism azibweretsa Forex, anthu aja nkumabwera mbirimbiri ku ma Forex osamaoneka. Kodi zikuyenda bwanji? Sakubweretsa Forex ija akuyisiya kwawo, iwo ndi amalowa dziko manu muja, akalowa dziko manu muja akupita ku hotel ya China. Okay, hotel ya China ija ili ndi makwaja mbirimbiri, ndi auza hotel aja kuti ndipatseni makwaja mwakuti ndofuna 10 million, ndofuna 20 million. A hotel aja atenga makwaja cash kwa basi. Iwo ajagwiritsa ntchito ma app akwawo, ma Airtel Money akwawo kwa China kuja, apangana swap ndalama zija pa rate yawo. Mabanki aku Malawi sizikuwakuza, ma rate ya mabanki aku Malawi sizikuwakuza. Inu mungoona ma foreigners Africa ali ndi dola makwaja akugula zinthu, akupanga jani. Makwaja amenewo anapita ku banki kukatenga, anabweretsa ma dollars asiya ku banki. That's what's happening. Padakali pano sizakale zijaso zoti ma foreigners akabwera ose kungofika ndi ma dollars basi, umapita ma ATM kumakasinta kapita kumapita ma bill ukasinta ukapereka ma dollars. Muzaona kuti ma bill aja ma bank aja ma dollars amene akutolera ngochepa. And meanwhile tonse tofuna tipange import zinthu tikukapanga apply for ma dollars ku bank. Ndeti ma double kuti ma bank angoti ma dollars kulibe Forex kulibe zikhala bwanji. Yeah, so system hii ndi mavuto a system yatu, the whole monetary thing. We have to go back to the draw board. Ndikubweresa reserve banki, ama banki, a police, fiscal ja police kama kuti tizipanga bwanji. Ifo mpadakali pano malamulo ndonena kuti foreigner akamalowa anene ndi kuti wabweresa ma dollars angati. Atha kungokuonesa ni wallet mwake muja muli $1,000 kapena $500. Walowa akamaza tuluka $1,000. Koma Malawi muja wakalamu waspenda dola mbiri wapanga zinthu mbiri. Tola maitenga amaipeza bwanji. You understand? Aunda kumasindana. Kunja komweko kutani komweko. It affects the economy. Monga ndanenera ndi zinthu zonena kuti tonse timabanga, including me and everybody else amene ali kunja tonse zimene tupanga. If you think kuti ndalama zonse zimene watumiza hapo moyo wako ku Malawi, if you used the banks, ndekuti mabanki jambezali ndi Forex, ndekuti ndibweziso amalawi amene ali kunyumba kuja amene akufuna ku ma Forex bweza kumakaipeza ku banki kuja, chifukwa choti anthu amene tatuluka ife tikubweresanso. Nane napo kuti anthu amene tatuluka ife, we are the product of Malawi, we are the export ya Malawi. Yeah, but we are useless exports because we are not bringing that Forex. We are not a Forex earner. We can convince ourselves, we are bringing money back home. Yes, but we are not much of a Forex earner to our country. Chifukwa tapeza njira zathu zambiri zomwe zimapanga prevent boma lathu kuti litolere Forex from now. You saw initiative ya ku Israel. Initiative ya ku Israel ija ya boma laja bwera, that was the issue. Kuti atumize Amalawi aja azikalipiridwa Forex ija izikalowa mabanki kaya NBS, kaya FDH, kaya National Banki, the boma lidzipeza Forex ija. That was a perfect example. Yoti apito me kujatosa amene kulanda ndalama zitizilowesa banki yako kumene uliko isipitisa banki ya Malawi. Then mabanki ya Malawi achanibweza kuma ndira Forex, then our government would have that Forex. Anapita anthu ku Israeli. Kenaka after a few months anapeza kuti autibera rate ya ku banki ndiyotsika. Rate ya ku banki ndiyotsika.
akupeza anzawo ali kunja kodi mumatumizira ku banka mumatumizira ku banka ife usimatumizira ku banka usingopeza anthu usingosinthana nawo paka anthu aja anapanga protest musamatitumizire ndalama zathu ku banka musamatitumizire ndalama zathu paka the government lost ma contract aja kusintha now instead of anthu aja kulandira ndalama za ku banka ku Malawi anayamba kumalandira okha nkumasintha. That's an example of a failure of the system. How do we fix this? How do we fix this? It takes ife also kukhala ndi true love of the country, kukhala ndi chikondi cha dziko lathu chifukwa ambiri pamene tikuzidwa kuti amwene ndalama ikuti musayipase banki ndi double rate ndi double mwavilo banki kumukuluza aliyense. Nobody want to lose. Nobody, not me. Nobody we want to lose. It doesn't want more. So it takes munthu uno kukhala ndi chikondi kudziko lako. Komanso it takes dziko lako kupanga proof kuti it's worth it. You understand? Yet that's why I see people what they're doing in Dendimati. Why are they doing this? And then I try to understand. If you're more understanding, you judge people less. You're less judgmental. Lakers pamenepa lero Sunday kapempherere timaonera game ya Lakers ndi Houston. Lakers won today. They're leading now in the series 1-0. Kevin Durant didn't play for the Houston Rockets, and I hope he will play next game. The Lakers were led by LeBron James. It was good. He had 19 points, 13 assists, 8 rebounds, 2 shy of a triple-double. Luke Kennard was on fire. He led the scoring for the Lakers, and good series. I know the Lakers won't go very far, but yeah, it's good to it's refreshing to see the Lakers win the first game. Probably they win the second one before they go to Houston, where the Kevin Durant will be back, and then they equalize. Yeah, stay blessed. It's me, Nestor, the Black Teacher.